Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Merkredi 9 Septanm. Dan bilten tanto, editer zournal Independent, Ralph Volcere, in deside pour pa met son kandidatir pour eleksyon prezidansyel, me i pou partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Ekonomis endepandan Ingrid Sinon in dir ki serten bann polisi ki gouvernman pe enplimante i kapab danzere e annan reperkisyon lo lekonomi a long term. In annan en logmantasyon dan lakantite dimoun ki dan difikilte finansyel pour aste zot bann bezwen de baz pour viv. Bilten an detay, Ralph Volcere in anonse ki i pa pou debout konman kandida prezidansyel dan eleksyon ki pou fer le 22 a 24 Oktob, sa i mwan prosen. E Msye Volcere ti anonse mwan pase ki i pou en kandida dan toulede eleksyon, sa i prezidansyel e Lasanble Nasyonal. In dir ki swivan serten devlopman ki'n arive, i pou selman debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal pour Roche Caiman, posibleman konman en kandida parti One Seychelles. I annan serten devlopman, OK, ki pe fors mwan pran en desizyon. Akoz i annan en kantite eleman at play. Par egzanp, mon'n kontakte biro Electoral Commission by email pour angaz zot dan konversasyon lo la, e menm pour demann zot lartik lalwa ki kouver sa bout la. E zot pa pe reponn mon email. Me par kont, mon war lo televizyon, mon krwar pa yer swar, en interview ki CEO Electoral Commission in donnen, kot i pe dir zot in fini pran en desizyon ki zot pou fer vizavi sa sitiasyon kot mwan mon anvi partisip dan eleksyon prezidansyel, apre osi eleksyon Lasanble Nasyonal. Me selman zot pa pe dir sa. E zot pe rezerve, zot pe espere pour dir. E mwan, mon'n al pran form pour mwan pran par dan eleksyon. Zot in donn mwan form pour prezidansyel, e zot in donn mwan form osi pour Lasanble Nasyonal. Zot pa'n dir mwan nanryen, zot in reste trankil, zot in donn mwan sa form. E sa i en pti pe enkyetan akoz sa en keksoz ki devret dan domenn piblik, e tou dimoun i anvi konnen ki pou arive. Baze lo lezot lenformasyon ki mon'n gannyen avek bann advice legal, mon'n pran sa desizyon pour mwan pa debout konman kandida prezidansyel, me pour debout Roche Caiman pour Lasanble Nasyonal. Ou'n dir nou pour dir ou'n fer konsiltasyon avek ou bann advisors legal. E akoz ou pa ti fer li depi pli boner avan ou prezant ou kandidatir? Lalwa pa kler. Lalwa i en pe ambiguous lo la. Me selman si en dimoun i ale, i al konplent, la Electoral Commission i bezwen azir. E mon okouran pour dir in deza annan konplent ki'n antre laba. Alor, mon pe fer lavi fasil pour tou dimoun, akoz mon ti kapab tay Ankour, al rod en injunction, sey aret sa eleksyon, me sa pa dan lentere personn. Msye Volcere, nou'n aprann ki ou pe afilye ou avek parti One Seychelles aprezan. Eski zot partaz menm vizyon? Mon'n ganny aprose par One Seychelles. Msye St Ange, ler in okouran ki pe arive, in apros mwan akoz li osi, enn de son bann azanda i en pe parey pour mwan. Premye se ledikasyon. Ledikasyon i enportan e mwan mon ti pe met sa the forefront of mon campaign. Epi dezyenmman se sa issue kanabis. E sel parti politik ki'n sorti klerman e in dir pour dir si i ganny eleksyon, i pou legaliz kanabis. Nou'n diskit en pti pe e mon annan ziska lafen lasemenn pour mwan fer desizyon si mon pou aksepte propozisyon ki Msye St Ange in met devan mwan, oubyen si mwan mon pou carry on konman zis en kandida endepandan. E si menm mon ganny en laranzman avek li travay, OK, mon pa pou join son parti as such, akoz mwan mon le al dan Lasanble avek full lendepandans e pa anba kontrol en parti politik. E sa en pti pe bann negosyasyon ki nou pe fer ki en pti pe sticky. Akoz si One Seychelles i met en lot kandida, i pou annan en divizyon vot. E sa i kapab annan en lenpak lo mwan. Akoz mon krwar eleksyon pou close Roche Caiman. Ekonomis Ingrid Sinon in dir ki dan son lopinyon, desizyon ki gouvernman pe pran dernyerman pour soulaz depans serten dimoun i pa fonde. In dir sa apre ki in analiz serten polisi ki gouvernman in anonse semenn pase. Manmzel Sinon i dir ki sa bann desizyon i kapab danzere e serten sa bann mezir pou annan reperkisyon lo lekonomi lonterm. Desizyon pou fer loan bann pti biznes ziska Desanm sa lannen e rediksyon dan loan HFC e peyman lakaz PMC ziska Desanm lannen prosen i fer ki gouvernman pou depans 100 milyon roupi pou polisi loan pou pti biznes e pros 74 milyon roupi pou progranm HFC ek PMC. Bokou i konsernen avek lenpak ki sa bann depans i kapab annan lo lekonomi pei, sirtou la ki in ganny dir ki reveni pei i konmans desann. Dan son analiz, ekonomis Ingrid Sinon i dir ki menm si sa bann polisi in ganny met an plas pou ed dimoun, i danzere, kot i anpes dimoun devlop zot potansyel e i fer dimoun depan lo gouvernman. Dan mon lopinyon, definitivman mon pa war i fonde. Akoz mon pa war i fonde, akoz mon pa'n war kot zot in asize pou met Sesel ater pou dir, "This is Seychelles, this is where we are, la kot nou ete, la kot nou anvi arive. Ki nou pou fer pou nou ariv la?" E sa mon pa'n war. I en fe lavi ki nou bezwen aprann aksepte pou dir ou pa kapab sov tou dimoun all the time, toultan. Detrwa, e sa bann dimoun ki ou pe sove la, si ou pa sov zot, most likely, la ki zot pou konnen ki zot potansyel, ki zot kapab fer. Be si nou pran bann desizyon lekonomi baze lo sa ki nou krwar i pou ed nou pursue nou lentere, i vin danzere akoz ler ou krwar ou pe save dimoun, ou end up pe detri zot, ou pe met bann kiltir ki mon konsernen ler mon war sa zenerasyon pe vini, ki zot pe war. Nou ganny bann Seselwa ki zot krwar pou dir si gouvernman pa ed zot la, they won't survive. Sometimes ler keksoz mal i arive, i prezant loportinite pou dir, be kwa ki mon kapab fer, oubyen kwa ki mon pe mal fer, ki mon pou bezwen improve. Manmzel Sinon i dir ki tourizm i pa lesel fason ki pei i kapab anmas larzan. In dir ki i enportan ki lekonomi i diversifye, akoz dapre rapor ki Fon Monneter Enternasyonal in pibliye, tourizm pou repran nek an 2025. Alor, pandan sa prosen 5 an, gouvernman i bezwen fer keksoz diferan, kot swa i koup lo depans ki i fer, ouswa rod lezot sours reveni. Nou'n tann en bon pe about blue economy, selman kanmenm i en bon concept, i still en concept. I pa'n vin en keksoz ki'n ganny materyalize pou ed nou, pou nou expand nou lekonomi. Nou prodwi bann keksoz lokal, let's say nou go back to kannel. Si nou go back to kannel, ki nou kapab fer ek sa kannel in terms of value added, ki nou kapab export to other markets. Nou servi nou prop uniqueness pou nou sey market nou elsewhere, e i kapab vin en delicatesse, i kapab vin en keksoz pou lezot dimoun, but it's only by experimenting ek sa bann keksoz ki nou pou konnen. E nou osi match nou depans baze lo larzan ki nou annan. Pa zis ozordi, pa zis sa lannen, be any lannen ki pe vini apre. Lo son kote, pli boner sa semenn, letan pe donn pozisyon Labank Santral lo size depans ki gouvernman pe fer, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, li in dir ki en fason pou gouvernman fer sa depans, se si i pret larzan, me se lekonomi ki pou bezwen war sa larzan pou pey sa det dan lefitir. I bezwen met polisi an plas pou li ganny larzan. So nou, lekonomi ki pou bezwen dan lefitir war sa larzan pou pey sa det. So, en nenport desizyon ki gouvernman i pran, i bezwen soutenab pou fer sir ki napa presyon dan lefitir pou pey sa det, spesyalman si i pe finans sa depans atraver det. E nou'n war pou dir sa lannen, avek depans an plis ki gouvernman pe fer, gouvernman pe fer defisit. E defisit vedir pou depans plis ki gannyen. E pou li ferm sa gap ant sa de, gouvernman pe prete. So nou bezwen konnen ki mannyer sa repeyman pou ganny fer dan lefitir, akoz i annan de bout, en bout roupi e en bout deviz. So lekonomi bezwen prodwi plis deviz aletranze pou nou kapab peye, e nou bezwen annan plis aktivite ekonomik ki donn plis larzan dan kof gouvernman pou kapab repey sa bann det. Manmzel Abel pe kontinyen ankouraz dimoun pou limit depans ki pa neseser e kontinyen met larzan de kote. Departman pou Rediksyon Lapovrete in dir ki in annan en logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe vwar zot dan bann difikilte finansyel pour zot aste bann bezwen de baz pour zot viv. Sa i an rezilta sitiasyon ekonomik ki pandemi COVID-19 in anmennen. Rapid Response Committee ki responsab pour revwar bann striktir ki annan an plas pour protez sitwayen avek lenpak ekonomik COVID-19, ti donn sa bann lenformasyon dan en konferans lapres. Lazans Proteksyon Sosyal in ganny 12,670 laplikasyon depi komansman lannen ziska la pour lasistans sosyal. I annan bokou fanmir ki pe vwar zot dan difikilte pour fer de bout zwenn e aste komodite neseser pour zot viv. Sekreter Prensipal pour Rediksyon Lapovrete, Alvin Lawrence, i dir ki bann ka pe ogmante, me i annan mekanizm an plas pour asiste sa ki dan bezwen. Lasistans ki nou annan pour donnen a zot dispozisyon, ki swa atraver lasistans finansyel ou nouvo metod kart ki nou'n met a dispozisyon, byensir, i annan en gran logmantasyon ladan. Tou dimoun ki'n vin devan e zot ka in ganny analize. Si en dimoun, sepandan, i pa'n vin devan, i pa'n posib pour son ka ganny konsidere. E ladministrasyon distrik i reste sa landrwa kle kot dan kominote, kot bann zofisye Lazans Proteksyon Sosyal i akeyir sa bann dimoun, i resevwar zot e i fer zot ka marse. An Avril sa lannen, Lazans Proteksyon Sosyal ti annan 2754 dimoun ki ti fer laplikasyon pour lasistans welfare, e laplipar pa ti dan en lanplwa. Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Marcus Simeon, i dir ki annan dimoun ki vin rod lasistans pour en kourt peryod letan e apre sa zot pa vin ankor. Me par kont, i annan ki pe kontinyelman depan lo led lazans. Se annan bon pe dimoun sa bann letan kot zot louvraz i about, zot sekter enformel, fer bann pti louvraz bouze, bouze la dan kominote, zot pa ti kapab fer li, zot santi zot bezwen led la. An Zen, Me, Zen, zot pa'n revin ankor. OK? Me par kont, i annan bann dimoun ki nou pe war pe kontinyelman revini, revini. Sa bann dimoun ki kanmenm zot pe travay enformel, me zot bann travay, zot travay dan sekter ki'n preski kolaps net ozordi dan sekter tourizm. Me sa ki nou pe war, se ki nivo laplikasyon i pe desann. I annan bann pik detanzantan, parey la nou war en pik ki'n arive an Zilyet, i pa lo menm nivo ki an Avril. E sa nou kapab eksplike akoz premye lasistans ki nou ti donnen an Avril, ti donn pour 3 mwan, Avril, Me, Zen. So, en lot group dimoun, sa dimoun in retournen pour vin fer laplikasyon ankor an Zilyet. E sa ki'n fer sa pik. Bann dimoun ki pe ganny lasistans pe osi ganny plase dan bann landrwa travay pour zot kapab kontribye dan lekonomi, me Msye Simeon i dir ki annan ki pe refize. Nou annan lanmen pour travay, e so nou pe servi bann lanmen ki pe deza ganny peye, be it atraver progranm URS oubyen atraver lot progranm. So nou pe servi sa bann menm dimoun pour ede monitoring ek monitoring carer. E ler ou pe call zot, sa bann dimoun ki nou'n war zot profile i kapab fer louvraz, zot pe dir zot pa enterese oubyen pa enterese, zot pe rod en lot keksoz, en lot keksoz, me en mesaz ki nou ti a kontan donnen ozordi, napa bokou loportinite deor. So, ler Departman Lanplwa i call ou pour plas ou dan en landrwa, i pa pe call ou akoz i anvi fer ou malis, i anvi pour pa reste dan lakour pour ganny larzan sa. Me non, i annan en rezondet par deryer. Ler ou travay, i annan sa sans dinyite, sa sans responsabilite ki donn ou. Pli lontan ou reste dan lakour, pa fer nanryen, pli vin pli difisil pour replas ou dan lanplwa. So, nou pe, ansanm ek Departman Lanplwa, nou pe pran mezir en pe pli strik. Kot ler nou donn en loportinite, nou war ki ou kapab fer li, e nou pe ofer ou sa, ou pe sort of pe refize, be pou annan laplikasyon lo lasistans osi. Departman Rediksyon Lapovrete e Lazans Proteksyon Sosyal i travay an partenarya avek Departman Gouvernman Lokal pour asiste dimoun ki dan bezwen. Sa i atraver de progranm ki Sekreter Prensipal pour Departman Gouvernman Lokal, Marie-Céline Jeannevol, i dir zot travay pli pros avek dimoun dan kominote. Nou annan en progranm ki nou dir Basic Food Commodity. So, ou vini, letan ou fer ou laplikasyon welfare, si ou ka i zistifye, ou pas atraver en sistenm triyaz, of course, i annan bann kestyon, bann klarifikasyon ki ou bezwen donnen. E once nou'n assess ou, tou distrik i annan en magazen ki atase ek distrik, so nou fer provizyon baze lo tou bann norms ki egziste, nou fer provizyon, nou donn ou en pe nouritir, depandan ou grander fanmir osi, pour sa premye 3 zour, firamezir ki Lazans pour Proteksyon Sosyal pe fini finaliz ou ka. Paralel ek sa, i annan en lot progranm. Nou annan dimoun ki li ti a swete nou donn li sa larzan dan son lanmen. Nou prefere donn li en bwat nouritir. So, i annan en lot progranm ki nou dir food program. So, li i vini, nou annan nou bann food outlet, sa ki nou dir an Angle take away. So, nou donn li en manze midi, nou donn li en manze aswar pour soulaz li. Apartir lannen prosen, vaksen pour polio pou administre atraver pikir olye ki atraver gout dan labous. Vaksen par gout i fer ki sa viris i kapab ganny pase dan lasel e sa i kapab kontamin manze oubyen delo. Manager progranm vaksinasyon, Florida Bijou, in dir ki menm si napa polio Sesel, i enportan pour kontinyen donn sa vaksen bann zanfan. Kanpanny pour donn vaksen kont polio bann baba e zanfan lekol ti komanse an 1966, letan premye ka polio ti ganny detekte dan pei. An 2006, Sesel ti ganny sertifye konmkwa ti nepli annan okenn ka polio. An Out sa lannen, WHO ti sertifye Sesel pour dezyenm nivo, sa avek 47 lezot pei Lafrik, konmkwa i ti en pei kot napa polio. Vaksen polio in toultan fer atraver gout dan labous, me sa i annan son risk propaze akoz sa viris i pas atraver lasel e i kapab kontamin sours delo ek manze. Manager progranm vaksinasyon, Florida Bijou, in fer resorti ki malgre napa polio Sesel, progranm vaksinasyon pou kontinyen e apartir lannen prosen sa vaksen pou administre atraver pikir olye ki par gout dan labous. Depi 2016, nou'n konmans donn en pikir 4 mwan, e sa i en preparasyon pour ler nou pe al dan pikir konpletman. Bezwen kontinyen donn vaksen pour nou kapab maintain nou status, enn. Apre osi, i annan dan bann lezot pei ki zot ankor annan polio dan zot, zot ankor endemik, zot ankor annan polio se zot. Apre, i pou pli bon pour bann zanfan, dan plas donn zot trwa pikir, nou kapab donn zis de pikir. Vaksen polio i donnen a laz 3, 4, 5 ek 18 mwan, e osi a laz 6 an e 15 an. Madanm Bijou in fer resorti ki annan serten paran ki pe refize pour zot zanfan pran vaksen polio, in dir ki sa i annan son danze e ki travay in konmanse pour adres sa konsern. Nou pa kapab fors en dimoun pour pran vaksen, me selman i enportan ki nou koz ek zot, nou fer zot konnen, konpran, pour dir ler zot pa pe pran, zot pe afekte lezot dimoun osi. E dan lefitir, nou pe esey travay lo en serten lalwa pour fer dimoun pran vaksen. Napa tretman pour polio, en maladi ki afekte nerv e i kapab fer en dimoun andikape, paralize ou menm okazyonn lanmor. En group etranze in ganny trouve sen e sof par lafors spesyal SPDF ki ti pe rod zot, ansanm avek bann staff Lotorite Park Nasyonal. Lo zot sit web, SPDF i dir ki sa group ti ganny depoze par taksi kot konmansman Nature Trail Trois Frères yer. Zot plan sete pour retournen yer apremidi. Apre ki zot pa ti retournen, en lekip SPDF e Lotorite Park Nasyonal ti al rod zot yer swar, e bomaten sa de lekip ti zwenn zot. Zot in pas lannwit dan rezyon Lenyol e retourn lo Nature Trail bomaten. I sanble ki zot ti perdi ler zot ti pe swiv bann mark lo pye dibwa. Lapolis pe fer lanket dan lanmor Msye Robert Boniface, 63 an, en rezidan lakour dimoun aze Au Cap. I ti ganny trouve lafas anba dan lanmer, pros avek lans dan zanmirant ansyen lotel Reef, tar yer apremidi. Lapolis ti ganny rapor yer bomaten ki Msye Boniface ti'n kit rezidans son lavey Lendi pandan lazournen e pa ti'n retournen son aswar. Lapolis pe esper rezilta letopsi pour determin lakoz son lanmor. Lakour Siprenm in kondann Yannick Laboudalon, 27 an, pour esey koz lanmor son prosen, 8 an prizon, osi byen ki pour lofans vol an servan vyolans, 7 an prizon. Sa de santans i mars ansanm, ki vedir ki i pou fer selman 8 an prizon. Yannick Laboudalon i sa zonm ki ti atake e pez en madanm ater e esey trangle li dan Gran Peron, Castor Road, le 29 Me sa lannen, anviron 7 er bomaten, letan ki sa madanm ti pe al travay. Dan lesey pour sov son lavi, sa madanm ti ganny sans atrap parti prive son agreser ki ti larg li e taye avek son telefonn portab. Lapolis pe demann Sherry Finesse, aze 14 an, pour kontakte son paran irzan. Sherry, en zabitan Lenyol, ki lekol Beau Vallon, ti kit lakour son paran depi Lendi semenn pase e pankor retournen. Lapolis pe demann nenport endividi ki'n trouv Sherry oubyen ki konnen kote i ete pour kontakte Kordgard pli pros. Nou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Editer zournal Independent, Ralph Volcere, in deside pour pa met son kandidatir pour eleksyon prezidansyel, me pour partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Ekonomis endepandan Ingrid Sinon in dir ki serten bann polisi ki gouvernman pe enplimante i kapab danzere e annan reperkisyon lo lekonomi a long term. In annan en logmantasyon dan lakantite dimoun ki dan difikilte finansyel pour aste zot bann bezwen de baz pour viv. Mersi pour swiv bilten. Bonswar.